Pomparan ni Raja Sianturi Tuan Horbo dohot boruna se-Jabodetabek. Ala ni asi ni roha ni Tuhanta, hudok hami ma mauliate. Asa marsomba hami tu Amanta na martua Debata, mandok mauliate, raja nami, pande nami, baen damang ma gondang mula-mula i, laos padomu ma tu gondang somba. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata. Asa liat ma panggabean, liat ma parhorasan. Naeng mangaliat hami, pande nami, asa dapot haliluan, jumpang na jalanan. Baen damang ma gondang liat-liat i. Angka parungkilon na masa di portibi on. Alani i, sihol do hami tangiang ni hulahula nami. Laho mangaminami hami, raja nami, raja bolon. Didok natuatua, juma siulaon, hatubuan ni singkoru. Hulahula do sisomba, asa dapot angka pasupasu tu hamuna. Disi on hami, raja nami, huliat hami ma partingkian tu raja i, laho mangaminami hami. Mauliate. Mauliate ma di hamu amangboru nami dohot na partingkian. Manjou ma pasahat mauliate tu Amanta Debata Pardenggan Basa i, di pataru di taon 2026. Sai Tuhanta ma mandongani hita, mandalani ari-ari ni ngolunta di taon 2026 on, di bagasan hahipason hita, di marhite na ro hamuna manomba-nomba hami saluhutna hula-hulamuna. Partingkian on, di las ni roha nami, naeng pasahathon angka hata ni Debata, pasu-pasu tu hamuna, marhite Tuhanta Debata, naeng mangadopi hamuna saluhutna. Mangarade ma hamu amangboru, mangarade ma hamu namboru, mangarade ma hamu hela dohot boru. Amang parboru, dison hami naeng mangadopi saluhutna boru dohot hela nami, namboru dohot amangboru nami. Baen damang ma gondang sabe-sabe, asa husabe-sabe hami boru nami dison. Baen damang. Raja Sianturi, tuan ni horbo dohot boruna se-Jabodetabek. Sahat ma hita.